Tuni leitung buppi a om Khristian khempeuh, kua pawl, kua pawl, kua pawlpi ci lo in ah, leitung bup nekkhawm nipi World Communion Sunday ci in ah kibawl zingzing, kibawl kawikawi tek hi. Tua ni mah in ah ei pawlpi sungah ahi zong, mun tuam gam tuam pan ahi zong, online pan ahi zong, a ngai a za khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in thupha hong pia ing. I gen nading, Pasian deihna bang i gen theih nangin ah thungetna khat nei ni. Maw Pasian, leitung buppi in ah nangma phawkna nekkhawm nipi ni ka zat ni un. Tua thu mah gen ning ka hih manin ka kam ka muk siansuah inla, nangma deihna bangin hong gen theisak in ci-in Topa Jesuh min suang kong ngen uh, hong hehpih in. Vantung a mang tawntung Topa Pasian. Amen. Ka gen thei zel a, Topa Jesuh in hih ding hong sawl zeksak nam nih, ei Protestant-te in ah, Baptist-te in ah nei hi hang. Sanggam RC-te in ah sagih nei uh a, ahi zong tuate sawlna hi lo in ah Pasian min tawh nasepna hi. Topa Jesuh in na hih un ci-a hong sawl ngiat pen nam nih om a, khatna ah thu um mite Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un cih khatna. Tua pen hih themthum ding, i ngap sim a, i lawp sim a hih ding hi lo in ah, khan khat a khat vei Pasian tungah i ki-apna, Pasian nang a hi ing ei. Siate in ah, Topa suanpa le gumpa in sangin, ama deihna bangin ka nuntak sung nungta ning na ci hiam ci, nungta ning ci mah ing. Khat vei, khat vei. Hong sawl kik pen, kei nong phawk nadingun na hih un cih pen hih zelzel ding. I sanggam RC-te mah in ho phalvak kikhop, nekkhawm, letthanna nekkhawm, sivuina nekkhawm, nekkhawm, communion lo a kikhop cimtak sa lo ahi. Communion lo a, nekkhawm lo a kikhop bawl lo ahi. En tua cih lo in ah, i pawlpi lem dandan, kha khat khat vei. Ahi hangin ah leitung buppi in ah tu nipi, October kha nipi masa pen kum sim a a zang hi hang cih hong phawksak nuam ing. Bang hang? Phawkna, remembrance. Kei nong phawk nangun, do this in remembrance of me. Kei nong phawk nangun na hih un. Zomite laka Pasian nasepna tangthu et ciangin ah, 1910, Tedim a hong tenden sangmang Joseph Herbert Khup. Hia khanglam a Mara i Zomipih sanggamte tawh, tua taka Pasian nasem Lawrence gamgi vai dinga khual va in a, guah zu a zu a ham thuak a hong kah hong ciah pen Khalkha tun teh hong cina hi. Tedim a om a zi, Khup Topa zi, vaikhak uh a, Khup pen hong paisuak zo ding hi lo hi, Khalkha cina hi. A zak phet leh sakol zongin ah hong pai a, Falam a tun tak ciangin ah tua lai khawng Sikhau mah cia, Sikhau sat. Hia, Sia Khua Mung bang Sikhau puai ve. A dang zong bia pa en a hi kei mah tawh. Sikhau kisat. Elizabeth aw, sorry, so sorry, na lawmpa in June kha ni 10 ni-in hong nusia ta ei ci. Khitui naptui luangin ah ngaihsun ngaihsun in paisuak nawn loin ah Falam pan ah Tedim ah ciah kik hi. Laisim a ten laibu mun uh cia a mawhsak om hi ei. A pasal luang en buang lo a Falam pan Khalkha. Amah bilbel in e, tua sisapi ka nuntak khawm lai uh a gamtatna teng ka mit kha luaisak nuam zaw ing ci-in ah pai nawn lo hi. Falam pan ah Tedim ah ciah kik. Tua laitakin ah a luang a pham Sangmangte innkuan thum om a, Florence Stride tua nu in ah bang a phawk den na deih pen dia, a zi in a taten a et leh a kitenna uh khutbulh hi bel hi lo eng aw, khutbulh khat aw tua suah in ah maw, Sangmangnu Khup Topa zi Elizabeth Khup aw, na pasal deihna na deih theih ding uh, nang le na taten na deih theih ding uh ka tuat ciangin ah wedding ring na kitenna uh khutbulh tua na suah in ah na kem ing ei, hong khak ning ei ci. Kitenna khutbulh kiphawk denna. Bang ci-a tua hong gen lai ang ka hiam cih leh Topa Jesu i phawk nading, Calvary mual tunga zo zo ing ei, tetelestai, it is finished, zo ing ei, tua i phawk nadinga hong nusiat i hih zelzel ding nekkhawm. Kitenna khutbulh mah bangin ah, ahih kei leh nungak tangvalte in man kizaih khawm a na kep mah bangin ah, Pasian Topa Jesu hong thuakna i phawk nadingin ah nekkhawm a zang hi hang. Kei nong phawk nadingun hih bangin na hih un ci hong sawl na ngiat a mang hi hang ci hong gen nuam ing. Nop thuapthua cimthawina i zat hi lo in ah, hih in ah i Khristian biakna ah zeksak, sacrament, Pasian le mihingte kizopna, kiphawkna hi cih i phawk dingin ah deih masa ing. Bang ci-a Topa Jesu hong sihna, Calvary mual tunga hong sihna, man khin ing ei, zo zo ing ei, mihingte kong tatna cih tua phawk kul sese hiam ci-in ah i ngaihsut ding zong deih lai ing. Bang hang hiam cih leh Pasian galpa hi Satan. Ka khuavengte uh ci zel ning, a heh lan om kei a, Sialthaw ko Zote tawh ki area khat ka ci a. Heh mahmah sam hi dih ven. Ta Satan piaupuau mahmah ci a. Satan mawhsak ahi ven. Satan in ah, Satan a khiatna pen mawhzongpa, accuser, mi tua maw ei, Topa nang Job ah bang na pahtak hang a maw, thupha na piak man pek kei lecin sin sin aw, pek kei sin aw. A tua le Job in a thuak loh ding teng thuak, a ta teng si, a inn a lo a neih khempeuh bei, a tungah natna. Satan mawhzongpa, mi mawhna. Tulai kam hi leh dalan hi ngel e ve. Ei kam in dalan Satan. Mi lungkiat theih nanga zong kawikawi e. Khatvei bang ho maw? Martin Luther, Lai Siangtho Latin kam pana German, amau pau Germany kama tei dinga a tut ngiungeu laitaka i mihingpa Satan hong kipan hi e. A lungsim sungah, maw Martin Luther, nang Pasian Lai Siangtho tei ding zah a kicing gina kisa maw? Na mai zom mai lo maw? Na khialhna ngaihsun cin aw cin. A tua lungsim mawh kisakna lungsim teng a lungsim sungah phul kei ahih cianga Martin Luther in zong, hi mah e, Topa cin. A Lai Siangtho teina sabuai nusia in ah, ka mawhna khat nih thum cia a gelsuk le a atsuk le 36 ngah ci peuh. Martin Luther khawng zong en mi siangtho kisuang. Topa, kei hih zahta mi mawhpi, na Lai Siangtho Latin pana, Latin ci Roma kam maw, a kidang ci. Tua pan Germany kama tei dinga nong sawl mawk. Hi kei lua ing, hi kei lua ing Topa, khawl ning e, hong maisak o. Thu mah ngen ven cin, Pasian in ah, e mawkmawk Satan, tua khat nih thum 36 na mawhna na ngah pen na sabuai tunga om laitui san tawh buak sin aw, zut sin aw cia. A zut le a vekpi a a mawhna teng om nawn loin a laitui san mu hi. Na mu hia Satan? Bangzah mawhna nei hang, laitui san in a nul mah banga ka sisan in nul khin hi ei. Lungdam ing ei Topa, kei migina lopi mah na sisan hong maisak a, Calvary mual tunga na sisan in hong maisak, lungdam ing ei ci. Thu le la kizom cia gen behbeh dih ni. En maw, thu i ngette ahi ding mah zong i hell gam tun na zah ding liangin bel mawh nai kei. Ei hang Calvary muala na sisan tawh hong sawp in, hong maisak in ci phapha hiang hi. Tua sanga a hoih zaw pen na sisan tawh hong maisak manin ka lungdam hi, lungdamna. Khristian biakna pen lungdamna biakna hi lo maw? Kisuanga ka mawhna hong maisak in cihcih ding. Pasian tungah tua hi lo ve. Ka lungdam hi. Christian life is a life of joy, happiness. Lungdam ing ei Pasian. Ka mawhna nong maisak. Tua kipanin ah nang tawh nai zaw ding nong kalsuanpih o ci-a lungdam a i kalsuan ding. Bang hanga tapidaw ten tha nei lo? Bang hanga en lungdam a na sem thei lo? I mawhna vive tun den i cianga kisuang mai i ve. I kei Topa, lungdam ing ei, lungdam ing ei ci-a Martin Luther mah banga i mawhna khempeuh sisan, laitui san buaksak a i nuntakna a siangtho ding. Tua i phawk dingin ah deih ing. Topa Jesu in ah a mite Mate a lian 5, 6, 7, hih teng pen mualtung thuhilhna, Sermon on the Mount ci a. Mate a lian 5, a neu 48 ah, 5:48 ah, vantunga om na Pa uh a kicin a kim mah bangin no zong na kicing un. Be ye perfect as your Father in heaven is perfect. Perfect. Tuhun Mangkam i ultunsak lai thia. Na kicing un, na Pa uh a kicin mah bangin. Hih takah Lai Siangtho siamte thugen i phawk ding deih hi ngei. Kicinna perfect i cih pen leitung i nuntak sungin ah kei kicing ing ei, kim ing ei a ci ngam ding kuamah ta om lo hi hang. Om phial leng zong kisa thei lai ding hi hang. Perfect, perfection nam nih om a, khatna in ah absolute perfection, mawh nei lo kicinna. Kawkban ding om kei ngei, ci ngei. Tua pen Topa Jesu gen tua hi lo ahi. Leitungah i ngah zawh ding hi lo ahi. Mawh nei lo, kawkbang lo kicinna. I hanciam pipi mah na up kei uh leh sin ve uh a, tuni pek mah heh buang lo e maw, lungduai ding i cih ni ta teh i heh nading hong om tuntun hi ei. I heh nading phul dandan mawk hi ei. Na Pa uh a kicin mah bangin. Tua pen bang hiam cih leh spiritual perfection, Kha Siangtho tawh kicinna. I mawhna munah thumkikna, i khialhna munah Pasian kiang thumna, i sanggam, i naute itna le thupi simna, tua hi a deih. Ahi hang tua bang lakpi mah mihingte pukpuk tuktuk mawk hi hang hi. Micah Lai Siangtho Lui sungah a lian 7, a neu 8. Micah a lian 7, a neu 8 ah Micah in bang na ci hiam cih leh, ka galte aw, ka puk laitakin ah nuam lo dah un, awng kei un. Thokik veve ding ka hi ci aw. Khristian nuntakna pen tua hi. Puk ngei keng, kei khial ngei keng, Pasian mai-ah ka kisuanna om kei cih mawkmawk leh khial kha ding hi aw. Pau hang lo kei ni. Ka galte aw, ka tuk laitakin ah nuamin awng kei un, thokik veve ding ka hi, ci zen hi. Micah, kamsang Micah, a lian 7, a neu 8 ah. Tua bangmah in ah Paunak a lian 26, a lian 26, simsuk leng 80 pawl ah, mi siangthote a puk hangun, sagih vei a puk hangun ci en lo. Bangzah vei? Sagih vei. Kei a sagih cing nai kei cih ding hi tuan lo. Sagih val zong kituktuk puk thei mah tawh. A puk hangun thokik veve ding uh hi. Thokik veve ding uh hi. Topa Jesu sawl kicinna, perfection i tunna ni a, tua pen i kungmui bang hi a, i ngim ding, tua tak i tun zawh nading a hanciam ding hi a, tua mun i tun zawh na in ah Pasian, Topa Jesu in Calvary mual tungah hong hihsak hong sepsak. Man ta ing ei, it is finished. Man ing ei. Tua i phawk ding. Kei nong phawk nading un a ci. A si a sa Calvary phawk nading. Khristian nuntakna pen kipuahphat, kipuahphat, kipuahphat ding nuntakna hi a. Korin nihna a lian 4, a neu 16, 17 ah, kote pualam pumpi in ah siatna muatna a man aw hangin ka sunglam pumpi uh i namen nisimin puahthak bawlthakin om hi. Pumpi nih i neih, i pualam pumpi pen nidangin ho, milim lang bulhte, ka lai pilsinte, hampha si, hampha sa kei nge. Kei zong na ut tak maw ci ka pa lo kuan kala, a milim lang ka bulhsak le a thu khet lopi thu pipi a kimu. Mun teng mual teng taih kha luapluap kei. Dik lai, ka khuapi naupang khanvualte hong eng sawnsawn. En no, en no, kei zong, kei zong ci, aktui pum khat. Aktui bel kilawh nungai me. A hiang tun tua pen a ki ka pa milim nang a eng hin. Tun en kul lo a milim nai bulte nidang a i deih bang nawn kei e, nawngkai. Mangngilh hun om. Bil. Nong theih kei uh leh, nong paupeuhte, ai ba kong dawn theih kei, a za pha lo ka hi maw. Hong kimeisen mai ning kei le kei. A tua pen ka tate, a dang zong kei e, beuhnu. Pa, bil ngaihna khat lei leng hoih ven teh aw. Ci. Deih mahmah kei ngei. Leipi om lai-a, pawlpipa khat a ding ka leisak le. Hi mahmah kei sia aw. Uiham teng, akkhuang teng ka bil sa za kei ingin. Cin na zuak kik maw kai ve. Tua pen phawk kai cianga hi kei. Ka pualam unah teeklam a man aw hangin nidang samkang khawng eng a lu hoih si. Pawlkhatte bel hun nai lo a kang ia i secretary pate pawl. A hun tatang kante kicimtak mah hi, biakbuak lai hong kicim. Ka pualam mi unah, our outer body. Teeklam, muanlam ci a ne, lauhuai lipkhaphuai sa mai ing. A man aw hangin ka sunglam pumpi uh in thaksuahna, renew, day by day, daily. Nisimin ah thaksuahna ngah hi. Tua hi ve, kei nong phawk nading un. Topa ka nuntakna ka sunglam nang hong thak bawl lo cia Pasian kiangah i ki-ap ding. Korin nihna a lian 4 a neu 16, 17 ah. Tun i masak ding nun cih bangin ah bang a cih leh hih leitung bup nekkhawm hong piang phawphaw hiam, kua pa hiam cih tawmkhat en nuam ing, hong gen nuam ing. America gam Pennsylvania State, Sia Paupi om lai ka ut, Sia Paupi sang kahna ci tektek ni. Pennsylvania gam Pittsburgh khuapi ah Presbyterian Pastor Hughes Thompson Carr ci om a. Tua pa in ah zelzul tanin hih Topa Jesu hong vaikhak pastime ah nekkhawm, a ne om, a ne lo om, kum khat khat vei a ne, a ut le a ut peuh ah kibawl a. Hih pen bel hoihtaka puahphat ding hi. Khristian khempeuh in ah kipumkhatna lah ding hi ci. Tu zingsang in ah i pastor pa in ah Kawl hun a gen a, for unity's sake, ecumenism, pawlpi khempeuh in ah i bawl khat ding hi ci. October nipi masa pen. Hugh Thompson Carr, amau pawlpi, Presbyterian pawlpi ah, Sandy Shake kici pawlpi ah, hong pai o, ko pawlpi ah vekpi in ah, a tuiphum aw, phum lo aw, a AG aw, zi lo aw, kikhawm ngeingai in ah nekkhopna na nei uh hi. A masa pen bang unity, khomun pumkhat pana a ki-eukhia Khristian pawlpite, Topa Jesu pumpi, Korin masa lian 12 sungah ciam aw. Pumpi hi a, mit om a, bil om a, nak om a, pumpi nate tek hi hang. Tua ahih man kikhen ding hi lo hi ci-in ah kipumkhat dan. Tua le October kha nipi masa pen ah amau pawlpi, Sandy Shake pawlpi ah, Presbyterian pawlpi ah a zat pen uh, guai, mun khat ah i hih pen ko zong nuamsa ung. Ahi hang i biakinn ta lo mawk hi teh, a munmun ah no pawlpi tek ah na sem un la, October nipi masa pen leitung bup ah nekkhawm nipi ci-in ah leitung bup in zang ding hi hang ci. Tua pan a hong piang hi. Amah i phawk nadingin Pasian banga gen bang lo kicinna, absolute perfection i neih loh hangin ah, i ginat lohna mun mah Pasian bel a, nang kong bel hi, nang kong bel hi, Pasian mah bel a, nungta to a, nuntakna kipuahna. Kei nong phawk nadingun na hih un, ci-a Lai Siangtho zak i siapa hong sim mah bangin ah, Pasian tawh kizop nadinga i Khristian khempeuh in ut ni-a bawl, ut loh ni-a bawl lo. Kong gen ngei khat hong gen kik nuam ing e. A kua i simmawhna zong hi lo, i minamte mah. A siapa un Tedim pana galvan mawk in ah, nekkhawm zong pia melmel lo. Kum cin tak he he, nang bel thuak ding dai ve ci a siapa uh. Chairman, ko ka siapa un hong galvan mawk in nekkhawm ka nek lo uh, a kum a cing hi ve aw. A siapa in hi mai hanciam ni ci cuk le pha ven cin, ci loin tua nekkhawm khawngte siate thu thu lo maw, ngap ni hong piak ding. Uisan lo kei mawk le tawh hi inteh cin. A uisan suah mawk ahi ve. Ute naute aw, ei a dinga hong si Topa Jesu phawk in ah, amah bangin i nuntak theih nang, na Pa uh a kicin mah bangin na kicing un ci-a i kihawmthawnate, denai Lai Siangtho simna 22 simsuk leng, nekkhawm maw, na zangkhai ngaihsut lo sam kei un ci ve Paul in. Pawlkhatte in bangmah khiatna a kan lo, nesuk, a masa in no le no kisit un. Topa, kei ka hawmthawhna, ka kihawmthawhna, kei pawlpi sungah, nang tungah, ka innkuan sung, ka u ka nau tungah ka kicin lohna khempeuh hong maisak o cin kisit unla, Pasian mai-ah kiniamkhiatna tawh na ne un ci. Tuni-in leitung bup nekkhawm ni-in ah, i Pa, vantunga mi Pa, Mate lian 5 neu 48 a a gen mah bangin ah i kicin zawh nangin amah phawkin kisit khawmin ne khawm lutin i nuntakna lempha dih ni ci-in ah tua teng hong gen nuam ing. A za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen.